Neurogenic orofacial pain too, including facial arthromalagia, atypical facial pain, atypical odontalgia, oral dysesthesia, and factious ulceration, or factious ulceration. And we do have vascular orofacial pain too, which is migraine, cluster headache, and giant cell arteritis. And we do have neuralgia. In neuralgia, we have primary and secondary. The primary one is trigeminal and glossopharyngeal neuralgia. And we do have secondary neuralgia like extracranial lesion, like mental nerve neuralgia, causalgia, Frey's auriculotemporal syndrome, herpes zoster, post-herpetic neuralgia, nasopharyngeal carcinoma. And there is a cranial basal lesion like in petrous temporal osteitis and cholesteatoma, and have intracranial lesion like posterior cranial fossa, middle and multiple sclerosis, MS. And we do have other facial pain, which is a referred type of facial pain like ocular, cardiac, ENT, and elongated styloid process or Eagle syndrome. هذا تقسيم راح احنا نعتمده ان شاء الله بمحاضرتنا. احنا طبعا بداية كل patient راح يجيكم مع pain، ما حد راح يجي بدون pain. فأكيد احنا لازم نوصف نوع الألم أو نعرف شنو نوع الألم من مريضنا. راح نسأله هو ال pain هو sharp، dull، throbbing يعني pulsating، burning، stabbing، severity of pain mild، moderate، severe، and then the pain radiation لوين يروح الألم، ممكن يروح للكتف، ممكن يروح للصدر، ممكن يروح للظهر، ممكن يروح لل neck، يعني كل هذا types of العفو. هسه المحاضرة راح تجيكم إن شاء الله share. وصلت الصورة مال المحاضرة؟ اي نعم دكتور طلعت. تمام. فراح نبدي نسأله للمراجع أو للمريض وال patient about the type of your pain، يعني يوصف لنا الألم من قلنا sharp, dull, throbbing, burning, stabbing, mild, moderate, severe، أعتقد ما أخذيها، type of pain radiation, frequency timing كم مرة يجيك باليوم الألم، duration of subsequent attack كم مرة بين فترة وفترة يصير عندك الألم، provoking factors يعني شنو يزيد الألم like مثل cold, sweating, sweat, bruxism, hot, relieving factors شنو يوخر الألم من عندك مثلا بعض ال narcosis، بعض ال analgesic، and associated factors like مثلا swelling, ulcer, trismus. Patients suffer from elsewhere in the body like abdominal، يقول لك عندي ألم يجيني مرات بالبطن بالظهر، يعني تسأله كل الأسئلة التفصيلية، ايش عندك medical history, whether general or local history, medical history or dental history, emotional history مهمة جدا تسأله إذا عندك كان attack of depression أو ياخذ antidepressant drugs, family history هذا نوع الألم عندكم موجود بالعائلة. كل هذه ال factors راح تسوي conclusion and you're gonna summarize your information to finalize your diagnosis and you start your management. So خلينا نبدي بأول شيء هو typical facial pain، مثل ما استعرضنا ال classification بالصورة الأولى، يمكن ما طلع عندكم بال slide share بس هسه طلع عندكم، احنا ناخذ تفصيل. Dental pain طبعا احنا عندنا انواع، من يقول لك dull شي يجي ببالك، ومن يقول لك sharp pain شي يجي ببالك. يلا جاوبوني انتم. عندي dull ألم مو مزعج، مزعج بس مو قوي، شنو يكون ببالك أكثر شيء source بال oral cavity toward this type of pain؟ يلا. دكتور chronic pulpitis. Chronic pulpitis شو يكون؟ دكتور يكون mild to moderate ويكون dull. Dull pain، okay. نعم. Acute متى يكون؟ او sharp؟ ال acute يكون sharp، يكون sharp. sharp، short time sharp. Okay. What about the periodontal disease? Is it associated with dull pain or sharp pain? دكتور، according to its case، يعني ال chronic periodontitis يكون dull. ال acute periodontitis يكون sharp pain، وممكن يتحول من acute الى chronic. قصدك من chronic الى acute ومن acute الى chronic، صحيح، reversible. You're right. So usually pulpitis, periapical lesion goes with acute pain and periodontal disease goes with dull pain. هاي خلينا. نجي على ال periodontal pain، شوف راح يكون dull type of pain and then relief by clenching. وين المريض يضغط عليه يكون عنده الألم أقل بال periodontal disease. ممكن بال pulpitis من يضغط عليه يكون الألم أكثر. بعض الأيام من عندك pulpitis with inflammation ممكن تخلي ice على المنطقة تهدأ. من عندك acute pulpitis من تخلي ice على المنطقة يزداد الألم. So chronic يهدأ، acute يصير أكثر، يزداد. So هاي كل الأشياء لازم تميزوها بين ال acute pulpitis، chronic pulpitis، بين ال pulpitis and periodontitis. Mucosal pain, like for example ulceration, usually caused by what? اكثر شيء يسوي لكم ulceration بال mouth شنو هو؟ Fungi، candida. اول شيء تفكر ب Trauma. اول شيء، ها سجاد؟ Trauma ممكن. ممكن trauma قبل ال fungal. شرار fungal, it's actually it's too late. فنبدي بال trauma، like مثلا شنو type of trauma؟ Like cheek biting. Cheek bite, you're right. Other type of trauma ممكن عندك شنو؟ ممكن عندك وياي ممكن؟ دكتور، في حالة ال patient عنده denture وهو عنده diabetic disease. هذا traumatic. Traumatic. اي، hot food. هواي شايفين روحنا ننشوي بالشاي، مو صحيح؟ Most common ال hot food, hot drink, hot drink, okay? So all these are actually source or cause of thermal trauma, right? So thermal and traumatic or physical or mechanical trauma, you're right. ال bone pain، نجي على ال bone pain، شلون راح يكون عندنا ال bone pain؟ شنو مميزات ال bone pain؟ Throbbing bone pain، لان راح يكون blood supply بال cancellous bone راح يكون نابض. Pulpitis acute, periodontal dull، قصدي sorry، pulpitis sharp pain, periodontal dull، ال bone throbbing. واضح؟ واضح دكتور. من أمثلة ال bone infection or inflammation شي يكون عندنا؟ مثلا اكثر الحالات اللي تصاب بها ال bone، نجينا بها bone pain ايش وقت؟ After extraction. شو يصير عندنا؟ Dry socket. Exactly. انا افضل تعطي الاسم العلمي اللي هو alveolar osteitis، بين قوسين نقول dry socket. ف alveolar osteitis هي the most common source of severe throbbing pain or bone pain. Salivary gland. Pain، شنو نتوقع يصير عندنا؟ دكتور، ممكن ال stone in salivary gland. شلون نشوف، شلون نعرف، شلون راح نميز، شلون نشخص، شلون نسوي management؟ دكتور، swelling بال site شو of وقت يصير ال swelling شرار؟ شو وقت يصير ال swelling؟ ال swelling شو وقت؟ At which time؟ يعني دكتور، يعني شلون يعني which time؟ يعني يا وقت يصير ال swelling؟ مو كل وقت يصير ال swelling، الا اذا كان عندك tumor كل وقت يكون persistent swelling. Usually swelling before meal. من يقوم يشتم الاكل المريض ينتفخ عنده غدد اللعابيه، فهذا عنده بجزء، هذا عنده مثل ما نقول ال salivary stones. دكتور، ممكن اكو بعد ال ascending infection. يعني هسه احنا خلينا نقول sialadenitis. ممكن بلى. يكون بها infection، sialoadenitis اسمه، وهذا ممكن يكون نتيجة obstructive duct by stone formation or stone plugging، but in general pain and the swelling before meal time. واضح؟ تمام. مهم. وضحت. TMJ and temporomandibular joint pain. بالمناسبة ال sialograph لازم من تعرفوها، من اجراءات الفحص اللي تكون عندنا بال bone. ناخذ لازم antibiotic، مثل ما نعرف ال antibiotic for mostly anaerobic to treat osteitis. بال salivary glands اسم الاشعه نستعملها دائما، ناخذ اول شيء plain X-ray radiography، ثم نفكر ب radiograph اخرى بها ملون، بها dye، اسمها ال sialography. من تسمعوه معناته اكو dye، contrast media injected to the canals or duct، then it goes to the acini، salivary acini، then you're going to take the X-ray. Go to temporomandibular joint. Temporomandibular joint عندنا انواع. اول شيء اصابه، من ينضرب الملاكم على فكه، من تصير اصابه، من طفل يوقع، ال joint شو يصير به؟ Arthritis، فنسميها traumatic arthritis. شباب، اكو سؤال لحد الان؟ خل نمشي سريع شويه، يعني موضوع طويل ترى. اكتبوا لي بالشات. واضحات ان شاء الله دكتور. ماشي محمد، شكرا لك. Okay، So traumatic temporomandibular joint arthritis شنو معناته؟ نتيجة شدة، mandibular movement، tender joints. فاحنا راح نشوف شو راح يصير عندنا. من يبجي واحد ينضرب على المفصل مالته راح يصير tender، صح؟ شنو نتوقع بعد يصير؟ شنو الاعراض اللي تصير اخرى مع ال TMJ arthritis او temporomandibular joint arthritis؟ شو تتوقع؟ دكتور، ممكن يأثر على ال trigeminal nerve؟ Pain on movement. بعيد بعيد محمد. Pain on movement، right؟ Pain on movement. Yes، it's a painful movement، mandibular movement، you're right. On palpation too there is pain. When you palpate the joint there is a pain. شنو ال X-ray نستعملها بال temporomandibular joint او بال temporomandibular arthritis؟ Lateral cephalic x-ray. شنو الاشعه عيني شباب؟ دكتور، ال lateral cephalic. ال lateral cephalic. افضل اشعه تسووها لل joint هو ال orthopantomograph اذا تريد تشوف ال joint bones، ولا تريد تشوف ال soft joint، soft tissue، you have to go to the MRI. Okay. Osteoarthritis of the temporomandibular joint. We have traumatic arthritis، now we do have osteoarthritis of the temporomandibular joint. So osteoarthritis شنو فرقها عن traumatic arthritis؟ شنو تقولوا لي؟ دكتور، ال traumatic arthritis تجي عن طريق ال trauma. Right، وال osteoarthritis؟ Infection. ال osteoarthritis is due to aging or degeneration or process، يعني واحد من يبدي يكبر تبدي عنده اعراض المفاصل، ما سامعين؟ هذا degenerative disease، as a generalized degenerative disease. So كثير من الناس تبدي تعاني بالعمر مع المفاصل، وهو هذا ال osteoarthritis، واكيد اله treatment. Mostly راح ناخذ له احنا نوع من العلاجات مثل ابيبروفين، بعضها نعطي intracapsular IM 1 ملي، 1 milliliters، actually 1 ml dexamethasone. هاي وين نستعملها؟ ال dexa نسميها intracapsular. هسه نستعمل hyaluronic acid، حقن ال hyaluronic acid ده يساعد على ال osteoarthritis، وال end stage نستعمل ال open joint surgery. Maxillary sinus. Maxillary. سؤال دكتور. تفضل استاذ. هم يصير عليه overload؟ يعني. حتى نحدد what type of overload، due to occlusal overload، for example، due to occlusion. اي نعم دكتور، occlusion. اكيد، but يعني احنا قد ما نلقى heavy occlusion with temporomandibular joint irritation، but the body and the muscle has the ability to compensate. دائما احنا نشوف مرات، قد ما شوفوا انتم مرات لاحظيها عندكم، مثلا يعني فد ارتفاع بسيط بال filling راح تعمل occlusal irritation او راح تعمل مثلا high spot، فهذا ال spot بصورة عامة ورا فترة تشوف الانسان يصير adaptation on it. So the muscles and the facial muscles or muscle of mastication has ability to what? Has ability to adapt actually، which is actually very good. يعني انه احنا جسمنا يبدي يتعلم على حتى هذا ال high spot لفترة معينه، فنقلل ال damage على ال joint. طبعا هي ال muscle تعمل reorientation، okay؟ يعني هذا فد شيء كلش مهم، احنا نسميه reprogramming، masticatory reprogramming، reprogramming، deprogramming. احنا نسوي deprogramming، مرات نعدل ال occlusion، واحنا ممكن الجسم يسوي reprogramming فيتغلب على ال overload اللي محمد طرحها هسه. واضحة؟ من اللي يعمل ال reprogramming محمد؟ الايعاز من يجي من يا receptor؟ مو بس محمد، السؤال للكل هسه. اكو شيء اسمه proprioception، صح؟ نعم دكتور. The three dimensional proprioceptors اللي هي تتوقع ال position مال المكان. من تجي انت مرات من تطب مثلا فد hard object بين اسنانك، راسا الفكين تفتح وحده، صح؟ هذا التحسس يجي من ايش؟ يجي من response، هذا ال mandibular jerk يجي من response موجود بال proprioceptors او ال proprioceptors، sorry، receptors اللي هي مسؤولة عن ال proprioceptions، المسؤول عن ال 3D position of this mandible، of the myomuscular، of the myo actually facial position. الوجه والعضلات تتحدد بال proprioception. صورة عامة، ال forces تجي من بين الأسنان إلى ال jaws، وتصعد من ال jaws إلى ال zygomatic، وال zygomatic يوزع ال forces على ال skull. لذلك من تدق على أسنانك تحس ال force. دكتور، بس ممكن سؤال؟ حميد، تفضل. دكتور، بس بالنسبة لل clenching، شنو المشاكل اللي تسويها لل TMJ joint؟ بصورة عامة تقصد ال brux patient، right؟ ال bruxism؟ نعم. In general، brux patient has extra or para-functional forces. يعني المفروض الإنسان عنده forces وعنده lateral movement وعندنا rotational movement وعندنا para-functional. For example، para-functional من يتقدم الفك الأسفل أكثر من المنطقة الأعلى، ومن يكون عندنا ال lateral movement او ال extra lateral movement او ال para functions اكثر من ال احنا نسميه ال compensation movement. يعني عندنا دائما functional side وعندنا balancing side. هذا ال function من يتحرك، ال balance يحاول يحدد من lateral movement. فهمتوا قصدي؟ من يروح الفك ما يروح كل راحته لل lateral، لل right side. كذلك، عفوا، ال left side ما راح يروح كلش لل right، لل left side. يعني اكو عندنا balancing counter action من ال other side يمنع هذا ال excessive lateral movement، او ما من ال functional يتحول الى ال lateral او para functional. فهذه هي ال brux. ال brux ما يتحكم، يطلع para functional الفك، فتاثيره راح يكون على ال muscle مال ال joints، لان ال muscle مال ال joints، ال lateral pterygoid وال medial pterygoid، راح تتعرض الى torsion، فهذا اللي راح يسوي التمزق العضلي، يؤدي الى انه عندنا. Temporomandibular او traumatic temporomandibular joint arthritis. واضحة ابني حميد؟ دكتور، يعني ال bruxism او ال clenching ياثر على العضلة المسؤولة على ال TM joint لو ياثر على ال bone نفسه، على الانسجه؟ طبعا انت هي العضلة هي المحدد لك، محددة ال position وال ligament اللي عندك accessory و primary ligament، فعندك essential ligament و accessory ligaments وعندك muscles. فمن هذه ال muscles كلها اللي محددت لك ال joint بال capsule راح تتعرض الى torsion، يطلع الكبسول من محله. فهي هاي، يمكن عندي صوره، yep، عندي صوره. تشوف انت هذا ال joint بالصورة هسه؟ نعم، صح؟ دكتور. واكو muscles هي ال lateral pterygoid muscles وال medial تنزل تحت. احنا عندنا ال lateral pterygoid تسحب ال mandible forward، يعني متصلة بال joint وال capsule، تسحب ال mandible forward. هذه ال muscle مرات تتعرض الى torsion عالي بحركة ال mandible. تخيل ال mandible ده يروح كلش forward to the other side، فراح يصير torsion على ال muscle. هذه ال muscle محددة الحركة مال mandible مع الكبسول. هذا ال disc المفروض يوصل الى هذه النقطة لل antiglenoid، يعني هذا mandibular fossa، واكو هنا تمنع بهذه الحركة مال clenching او ال bruxism. اول شيء راح اسحب ال meniscus او ال disc الى مسافات ابعد من محله، راح اسحب ال muscle الى مسافات ابعد من محلها، راح اسحب ال joint outside الى ال articular eminence، ممكن اعمل لها erosion، فبعد ال joint ياخذ راحته، ماكو شيء يصده بهالنقطه، تصير flat هاي النقطه، كانه cuspless، فيبدي يتحرك forward، more forward، راح تبدي الطقطقه، ال clicking وال popping، ويبدي مرات يصير ب dislocation، يعني يطلع من الكبسول مالته، يفتح حلقة ما يطلع، اعوج يصير. فهي هذه ال dislocation اللي تصير سببها انه بدينا نطحن ال articular eminence، بدينا نسحب ال meniscus اكثر من مكان ال disc، بدينا نعمل torsion على ال muscle ويصير بيها tearing. مفهوم ابني؟ نعم مفهوم. زين دكتور، بعد سؤال ما تصير زحمه. يعني مرات بالعيادات يعني بسبب يعني كثرة العمل انه ال patient يعني يبقى ال mandible مالته ما يتحرك، فشنو؟ نقطة كلش مهمة، اشكرك عليها حميد، اشكرك عليها حميد جدا، thank you so much. انت شايف روحك من تتثاوب ايش قد تفتح حلقك باليوم؟ تخيل تبقى متثاوب ساعة وناسي روحك، ايش قد راح يصير؟ ايش قد راح يصير torsion؟ ايش قد راح يصير actually over function على ال muscles، على ال ligaments، على الكبسول، على ال meniscus، على ال tendons؟ all these اللي احنا نعتبرها هي هاي اللي هي مسويت لك ال sling اللي حامل ال joints وال mandible في محله. All these which goes to the what? To the over function, and this over function will end up with what? With tearing, with muscle pain, with joint pain. واذا تكررت ممكن يصير عندك response لل muscle، فال muscle يصير عنده مثل ما قلنا هذا ال jerk action، انه ال mandible بعد ما يريد ينفتح، يبقى 3 ايام 4 limitation بال opening as response، مثل ما يصير عندك اي التواء، torsion بال knee joint، مثل تلعب طوبه، رجلك ما تقدر تفتحها بسهولة فد يومين ثلاث، نفس الفكره. فرجاء ريحوا مريضكم، اعطوه مجال، لا تنسون روحكم على ما تخلص requirement، تنسى روحك، هذا من الامانة عندك. okay شباب، maxillary sinus، شنو فوائد ال maxillary sinus؟ انا ما اعرف اليوم. شنو فوائد ال maxillary sinus؟ دكتور، يعني على حسب ما اعرف لسه ما معروفة فائدتها. The function of maxillary sinus. We do have four functions. دكتور، ممكن واحدة من عندهم ال pressure. شنو ال pressure؟ او ال balance هيك يعني. Balance. Exactly. Balance. اي. ال balance دي، يعني انت شايفين السمكة من تفقد الهواء والخياش، العفو، الحوصله الهوائية اللي بيها هواء، من تفقدها يصير بالسمكه؟ تنقلب، صح، بالمي؟ بلي. The same thing، الانسان عنده فائدة من ال maxillary sinus، تعمل له equilibrium او balance. بعد شنو الفوائد؟ ماخذيها بال skull، تعمل lightening لل heaviness مال ال skull، خفف وزن الجمجمه. بعد للصوت شو تسوي؟ تسوي لك resonance للصوت، توزع الصوت هذا الهواء بالجمجمه. خمسة، أربعة. تعمل humidification بيها يعني respiratory epithelia. تتذكرون شو اسم ال epithelia مال ال sinus؟ من يعرف ال respiratory epithelia يوصف لي اياها histologically؟ ماخذيها. دكتور، olfactory. اها، سجاد، تفضل. olfactory دكتور. Respiratory epithelia هو جهاز ال olfactory nerve اللي هو first cranial nerve، لكن ال respiratory epithelia اسمها pseudostratified columnar ciliated with goblet cells. ليش cilia؟ Mucus تقصد دكتور، ترطيب؟ طبعا، تحرك الاهداب حتى تحرك. ليش اكو goblets؟ حتى تسوي mucosa رطبه، تفرز mucus. ليش اكو turbinate؟ حتى تقلل من سرعة الهواء اللي يدخل للخشم. من تنشل شو يصير عندك؟ تتحول respiratory epithelia metaplasia، تتحول من respiratory epithelia من columnar، من pseudo columnar الى stratified او cuboidal، فبعد بدون cilia، بدون جو، فينشف خشمك، يصير الهواء حار. كل هاي الفعاليات تختفي من ال function مال ال maxillary sinus. So the maxillary sinus pain ممكن يكون unilateral، ممكن يكون bilateral، وممكن يكون سببه dental. اكثر سن له علاقة بال sinus هو ال premolars، وممكن ال palatal root of upper first molar. فاي مشاكل بال dental or odontogenic source maybe goes to the sinus, creating sinusitis and then pulpitis, sinusitis to the periodontium. So both are reversible and there is a big connection or communication between both odontogenic source and antral source. Mostly نستعمل احنا للتشخيص نوع من الاشعات، مثلا basically افكر اني ال occipitomental CT scan، جدا مهم ال CT scan، panoramic، all these view هي تدخل بتشخيص ال maxillary sinus. ال treatment بصورة عامه، نبدي بعد التشخيص بال X-ray. طبعا من الفحوصات اللي نعملها المريض اللي يقول عندي sinusitis هو نعمل له bending، نخلي ايدنا على قصته ونخليه يدنق، هو يدنق، احنا ندفع راسه، فحيصير pressure على ال hand، on your hand actually. So you're gonna check what's going on when I put my hands on his hair or her forehead. So راح تشوف مريضك يبدي يقول لك عندي الم من ادنق on bending. So انت دخلت في مرحلة ال sinus congestion. تدخل وياه مع X-ray، ممكن تستشير انف واذن حنجره ENTs، تبدي علاجات معينة مثل analgesic، antibiotic، وثم نوع من decongestant، و lastly maybe you're gonna go to the surgical intervention, especially if there is any antral mucocele. راح ندخل بنوع اخر من الالم او ال pain، هو psychogenic orofacial pain، هواية يصير بالناس. بس. تفضل تفضل يا شباب، نعم. سؤال بلا زحمة دكتور، ال treatment مالت ال maxillary sinus من مسؤولية طبيب الأسنان لو من مسؤولية طبيب اذا كان اختصاص dental أذن؟ origin، اذا كان dental origin مسؤوليته، اذا شخصت انه dental source او dental origin فراح يكون مسؤوليتك. واضح شو اقصد؟ اي تمام دكتور. هنا قلنا reversible، ممكن يكون من antral toward the dental side او يكون من dental side toward the antral side. ان شاء الله واضح. Psychogenic orofacial pain اللي هو mostly يسمى tension headache. من يكون عندنا tension، psychogenic tension، depression، stressful life and anxiety goes to this kind of tension headache. و mostly due to neurosis أو depression or anxiety. فرق ال anxiety هو قلق، stress ضغوط الحياة، life stress life، neurosis مثل الجنون، depression الكآبة. هذه الصور توضح لنا ال temporomandibular joint حتى نراجع نفسنا. ليش يسموه temporomandibular؟ لأن هو condyle of the mandible with temporal bone or squamous part of the temporal bone is part of temporomandibular joint as a bony part, and the meniscus, which is a fibrocartilage disc between both, like any cartilage between any types of bone, the epiphyses or bone heads مع بعض اكو عندنا cartilage، وهذا ال meniscus او ال disc يتحرك مع joint forward ويتوقف الى مرحله معينه ويرجع. مرات تسمعون الصوت، لان ممكن يكون هذا مقطوع ال band اللي هو anterior and posterior band، وال posterior band بصوره عامه اللي هو يسحبه من يرجع. هذا ال band يكون هو ال most important one، اللي هذا ال band اللي هو بيه ال nerve supply وال arterial supply. So اذا اسالكم وين ال nerve supply وال arterial supply بال meniscus، راح يكون بال posterior part او posterior band، مو ال anterior band. Okay، بعض الصور الشعاعيه مثل ال CT scan، ال MRI. ال MRI من الدقه ال soft tissue، من ال MRI مالته magnetic resonance image، وال CT scan وال computerized tomography. Tomograph صوره عامه اخذتوه بال X-ray، من تكون الاشعه بها عده مقاطع sequence. ال tomograph اللي هو ناخذه احنا ال regular conventional tomograph، قبل صار يعني زمان وقفنا عنه بالتسعينات ويسجلوا، وعندنا ال CT اللي هو computerized tomograph، من قام يجيك الكمبيوتر تدخل ويطبعها على شكل سلايدات او slice. وهسه عندنا ال cone beam CT، هو computerized beam tomography، يعني مثل ما نشوف احنا حركه وياه بال cone beam CT مثل OPG، وهي كلها مبدئيا tomograph. ال sinus بصوره عامه هي bilateral، وممكن يصير عندنا one side fluid بال sinus. لذلك احنا من ناخذ X-ray، مرات المريض ناخذ له X-ray بهال position upward راسه او forward ونميل راسه وناخذ اشعه ونشوف ال fluid تحرك، يعني fluid اكو بال sinus باللقطتين. لقطه يكون ال fluid مثلا like that، من اميل راس المريض ال fluid راح يميل ايضا مثل المي. ناخذ لقطه ثانيه راح نعرف اكو fluid بال sinus. بصوره عامه ال sinus تفتح بال middle meatus حتى يصير تصريف عن طريق ال nose. Okay، sinus تفتح بال middle meatus حتى يصير تصريف عن طريق ال nose. اكو سؤال على الصور؟ نعم دكتور. طبعا ال fluid من عندي، نعم، ال fluid من عندي sinusitis. دكتور، بس سؤال بالنسبه للعمليات الشائعه مال ال maxillary sinus، قصده بالعمليه يشيل ال fluid لو شنو الاجراء؟ لو يشيل ال sinus كلها لو ما تنشال ال sinus ابني، ال sinus حجره هوائيه، ما ممكن نرفعها. ترفع ال fluid نعم، تغسل ال fluid، lavage، تسحب ال fluid نعم، اذا اكو cyst تسحب ال cyst، بس ال sinus هو تجويف هوائي عظمي، يعني داخل انت مثل ما نشيل ال pulp، ما تشيل ال chamber، تبقي ال tooth بس ما بيه pulp، نفس الفكره extirpation. Okay، هذه لقطات من ال CT scan. هذا frontal او احنا نسميه coronal، هذا axial section. يعني ال CT scan كالتالي: اذا نمشي بالعرض ونصعد نسميه axial. اذا نمشي بالوسط ونتحرك نسميه sagittal، واذا نمشي like that للخلف نسميه coronal. So coronal، sagittal، axial، حتى تعرفوها هاي. من انواع ال psychogenic pain عندنا ال facial erythromelalgia او ال TMJ myofascial pain dysfunction syndrome، MPDS. هذا كلش مهم، يعني حتى يجي هواية مرشحات وامتحانات. انتم الخامس وزاري يمكن يعني السنة ان شاء الله. المحاضرات اللي ادزلكم اياها من جامعه بغداد والعراقيه، اعتمدوها ان شاء الله. بدي ادزها اول باول، اسبوع اسبوع بدي اجيبها لكم ان شاء الله. من الله يقدرنا كل اسبوع نروح، يعني نقدر حتى نجيب ال update لكم وزملائكم غير كليات. بدي ادزها لكم بالتوقيتات اللي تكون مثلا تسمح لكم تقروها. So the TMJ or the myofascial pain or dysfunction syndrome was very common actually, more in female rather than male. وهو من اسمه ال myofascial pain، مو معناته احنا بدنا نتعرض الى ال muscles of mastication. وكنا نعرف ال muscle of mastication هي منو او من تبدي وين تنتهي. Muscle of mastication بصورة عامة bone to bone. Muscle of facial expression ما bone to face to skin. So لذلك muscle of expression which is supplied by facial cranial nerve or seventh cranial nerve. لو نلاحظ احنا من نحرك وجهنا وحواجبنا هذا muscle of expression، لذلك من ال bone لل skin. بس من نحرك الفك من bone ل bone هذا muscle of mastication. من ال muscle of mastication؟ Temporalis. ايش تعتبر ال temporalis؟ Elevator لو depressor؟ Elevator دكتور. Elevator. ال masseter؟ Elevator. ال medial pterygoid؟ Depression. No, elevator. هي وال masseter حاضنه ال ramus والصعده اللي فوق، صح؟ فتسحبه. ال lateral pterygoid muscle؟ Forward. يعني شنو معناته؟ قدمت. قدم وتنزل، اي تقديم ويا فتح الفيلم. ما تقدر تقدم، شوف انت كل ما تقدم حلقك ينفتح حلقك، صح؟ قدم الشوف تبتعد اسنانك، فاذا هي depressor. واضحه؟ All these muscles are involved, some of them or all of them are involved in myofascial pain dysfunction syndrome. Okay? Mostly myofascial pain syndrome associated with temporomandibular joint، يعني هو joint وال muscle، ال muscle of the joint يوقف وهذا يتحرك. Mostly both of them. Most of the muscle of the masticatory function are moving together, even bilaterally. Okay? وياي لو لا؟ Okay، وياك دكتور. تمام. Basically the myofascial pain ممكن علاجاته بطرق عديدة بعد اكتشاف المسبب. واحدة من العلاجات هو ال muscle relaxant، اللي هي مثل Myogesic، Norgesic، تعطى ليلا to relax the masticatory or the myo ما نقدر نقول ال muscle او masticatory muscle before bedtime. باعتبار يعني اكثر الاشياء اللي تصير عندي بالنوم هي لا احساس، ما عندي احساس لها، من ضمنها ال clenching وال bruxism. كثير من الناس عندهم at night during bedtime فيفقدون السيطرة عليها، لذلك احنا نفكر بال muscle relaxant قبل ال bedtime. Okay؟ وبالاضافه انه هذا ال muscle relaxant تعمل استرخاء او تعمل relaxation، يفضل تعطى قبل النوم، ما تعطى خلال العمل والحياه والسياقه. طبعا هم اكيد مرضاك اللي يجون هم هو باعتبار ال myofascial pain هو psychogenic type of pain، So most of them they have to يعني يجب ان تحاول some reassurance to control the psychogenic issue الموجودة عندهم. ولا ننسى احنا مرات هذا ال myofascial response او disturbance او dysfunction comes with what? With malocclusion, with some occlusal trauma, with parafunction, with extra parafunction. So you have to check the occlusal scheme of your patient and then you have to manage the occlusal scheme. الشيء الآخر جدا مهم هو ال night bite guard. ال night bite guard هو جزء جدا مهم لعلاج ال myofascial pain. فاهمين شباب؟ شنو ال night bite guard؟ ترى طبعا اخذها لل patient، وديها المختبر، يسوون قطعه بلاستيكيه نخليها لل patient يلبسها من ينام. طبعا احنا شنو الفائده من القطعه البلاستيكيه؟ To protect the occlusal surface of the teeth and to break this kind of bruxism. شلون الطفل من يخلي صبعه بحلقه ويتحسس الاصبع؟ نعم صحيح فاطمه. شلون من يتخلي الاصبع الطفل ويبدي suckling؟ ليش احنا نشوف الاطفال يلبسون اصبع او يلبسون جهاز باللهات؟ هاي الحالتين تمنع التواصل بين ال receptor مال finger وال palate. The same thing ويا من؟ ويا ال night guard، يمنع الاحتكاك بين ال receptor مال اسنان ال upper وال lower، فيقطع، يسوي break لهذا ال cycle. When you break this cycle, now you're going to protect the patient from the bruxism. At the end, we end up with a healthy occlusal surface to protect these fillings، ممكن to protect the crown and the bridge, protect the especially implant، كل شيء يتأذى من ال bruxism. ممكن احتاج ال psychiatry وممكن ادخل بعمليات ال surgery، joint surgery، ال condylectomy، like condylectomy، من نقطع ال joint، من نقطع ال mandible condyle ونخلي الانسان حر الحركه بدون condyle. هذا لو نشيل ال condyle، نرفعه ونخلي muscle بينه وبين ال temporal bone، لو نتركه بدون condyle، يعتمد على ال temporalis، على ال coronoid فقط one side وال condyle other side. So هاي ال condylotomy. Condylotomy يعني نقطع ال condyle شباب. Okay، اكو سؤال على ال myofascial dysfunction syndrome؟ دكتور، بس سؤال. جواب. يعني اذا جانا patient عنده bruxism وعنده الاسنان مالته يراد لها يعني نسوي له حشوات، اول بدايه نعطيه instruction، بعدين وعلاج، بعدين نشتغل له، لو شلون الطريقه؟ لازم جلستك تكون short session، يعني قد تأزمها الأزمة مالت ال myofascial pain، أو ممكن تعطي دايزيبام قبل يوم أو تعطي muscle relaxant قبل يوم، وممكن تسوي night guard كم يوم، أسبوع أسبوعين، ويجيك تشتغل له. أنا أفضل كل fillings، كل prosthetic treatment، whether fixed or movable، I prefer or actually it's indicated to use a surgical or night guard or occlusal guard. فهمتني مو ابني؟ نعم دكتور. وين وصلنا؟ Another atypical facial pain اللي هو نوع يجيك المريض عنده فد نوع من الالم، especially burning، يقول لك حرقه بوجهي هنا اكو. من تعمل investigation ما راح تلقى اي source لل pain. هواي منهم يشتلعون اسنان الخطيه، يسوون root canal، بس هو اساسا هو psychogenic pain which is actually atypical facial pain. واكو atypical odontalgia، يعني ممكن يكون بال face، ممكن يكون بالاسنان، بس هو atypical، مو قانوني، ماكو شيء او غير مثالي، ماكو سبب للالم. كل فحوصاتك تكون negative، تفحص، system investigation، تسوي examination، تكون negative. So it is actually atypical facial pain. ف mostly ذول المرضى يتحولون الى psychiatry، الى طبيب نفسي، يعطوه anti tricyclic، antidepressant. Atypical odontalgia، يقول لك الم بسني، تفتح السن، تاخذ X-ray. ينتهي الموضوع انه مريضك ما عنده اي source of pain، ما عنده real cause. So go what? You have to go to the antidepressant and you have to consult the psychiatrist to control this atypical odontalgia. واضح شباب؟ هذا atypical facial pain. قبلها كان عندنا ال myofascial pain وال atypical odontalgia، يعني اما يكون هذا ال burning pain بالوجه او يكون بالاسنان، بس بال myofascial pain لا، عرفنا شلون نعالجه. طبعا هذا ال atypical facial pain او ال myofascial dysfunction syndrome ممكن يتنقل الى مناطق عده، يعني يقول لك المريض كان الالم بهالنقطه، ثم راح لهالنقطه، ثم راح الظهري، ثم راح للكتف. فهاي نقطة ترى تفوتكم، يعني تلقوها هواية من عندهم يتحولون الى مرضى نفسيين وياك يوميا يجي، لا صار هنا، لا، انتبهوا عليها هاي الشغله. ترى هذا psychogenic pain، هذا atypical pain whether it's facial or dental، انتبهوا عليه. Oral dysesthesia، تعرفون انتم anesthesia يعني فقدان الاحساس من تعطون anesthesia. Paresthesia ممكن الاعراض قبل ال anesthesia اللي هي تكون عندكم مثلا numbness او نوع من نسميه feather like، يعني مثل الريشة قاعد تمشي على الوجه، cold sensation، برود، يحس برود بالمنطقه، بارده، هذا كله paresthesia. ال dysesthesia يعني اضطراب، ممكن يصير عندك الم او يصير عندك abnormal sensation، واسبابه كثيره. واحد يقول لك انا يوميا احس اكو لعاب هنا برا، طعم غريب بحلقي، الاسنان الصناع ال denture مدي يقعد بحلقي، ما اتحمله، طعمه مدري شلون. هاي كلها اعراض يسموها dysesthesia، اعراض غريبه، يعني بس تكون تابعه المن؟ للفم، لل oral. احنا قلنا facial، atypical facial pain، atypical odontalgia بالاسنان، الان بال mucosa oral dysesthesia، بالاحساس بال soft tissue غريب. وعاده يصير يعني بمريض مثلا عايش وحده او بعض النساء بعد ال post menopausal. هذه اعراض ممكن تشوفوها. انا شايف هواي يقولوا لي لساننا يحرقنا، حرقه حرقه باللسان. في عمر معين يصير هذا الشيء، يباس بالفم يعني dry mouth. فهذه الاعراض يسموها dysesthesia oral، مو facial ولا dental، oral. طبعا هذا ايضا علاجه راح يكون antidepressant مع تطمين المريض، reassurance with antidepressant. So نجي على نوع اخر من ال atypical facial pain اللي هو factious ulceration. اللي هي هذه ال factious ulceration نوع من ال ulceration بس self induced، يعني هو ال patient يسويها الفمه، اما يخلي قلم ويجرح نفسه هو بين فترة وفتره. الاكثر من هذا الاظافر، عندهم اظافر يحكون باللثه، يسموها factious ulceration self induced. وقد ال lesion يشبه ال aphthous ulceration بس يتكرر اسبوعي. شيك اظافر المريض، شيك يستعمل اشياء بيده ويحك اللثة مالته. So all these are type of psychogenic atypical type of ulceration. لا هي aphthous ولا هي herpetic ولا هي traumatic ولا هي created by physical traumatic like hot, for example, hot drinks, hot food, whatever. Mostly due to factious ulceration, mostly because of irritation with fingernail. شايفيها هواي يقوم ينزل اللثة، بس عنده كانه recession localized. باوع اظافر تلقاهم هواي معضعضين الاظافر مالتهم. ايضا تقدر تستخدم اغطيه مثلا ال night guard، تقول له تحتاج تقويم اسنانك، هو ممكن اعمار معينه، ولا تحتاج فد جهاز شفاف حماية للاسنان. ال bruxism mostly يكونون bruxism هذول، bruxism عندهم او brux patient. فانتبهوا على هالاشياء، لا تدوخون بيها تطبون الا تدورون root canal او extraction. ترى هواي اكو امراض atypical، شفتوا ايش قد اكو اشياء atypical غير مثاليه، وخاصة المجتمع دي يعيش stressful life, so you're gonna. Actually, you're gonna find patient or you're gonna face many patients with this type of factious ulceration. So take care about that. نجي على ال vascular orofacial pain، وهو جدا مهم، نمر بحياتنا ونسمع به هوايه، الشقيقه مثلا، ال migraine. So usually ال migraine هو very common teenagers، اعمار معينه بال women and males, mostly women، وهو نوع من الالم يكون throbbing و unilateral، جزء واحد من الوجه، ويكون throbbing، يعني pulsatile type of pain. ومن ياتي ال attack usually associated with what? With visual disturbances, and some of patients, they got nausea and vomiting few hours before the migraine attack. فاحنا من تسال المريض شلون يجيك الالم، يقول لك الالم قبل ما يجي يصير زغلله بعيني، واحس لساني ثقيل وارد اتقيأ، ويتحسس للضوء، راسه يقوم يسد البردات، طفى الضوء، فتعرف هذا ممكن عنده migraine attack وراح يجيك ال migraine attack بعد قليل. ومثل ما قلت لكم، اكثر شيء بال women. بعضهم يقوم ما يشتم صح بالصفحه اللي صاب بالالم ايضا. So هو بصوره عامه له علاقه او مسبباته بال intracranial vascular or vessels و disturbance، هو vascular disturbances بس intracranial vessels، vessels معينه بال brain تنصاب وتسبب هذا ال migraine، وهو ذاك يسمى vascular actually orofacial or facial pain. وال migraine very common، وايد نسمع اكو migraine بالوقت الحاضر. من علاجاته هي معروف جدا، هو ال ergotamine tartrate، ويعطى تحت اللسان او سبراي 2 ملغ. Ergotamine tartrate اللي هو tartrate هو actually the specific treatment of the migraine patient or migraine patient. Some of them يعطوهم antidepressant لأنه هو قد يجي من شدات نفسية أيضا. So I prefer to, when you got patient with migraine, you have to consult the psychiatrist too. Cluster headache راح نسمعها أيضا. عندنا migraine وهاي كلها vascular headache، وعندنا cluster headache, alarm clock headache، هذا يجي بوقت واحد. هنا قلنا ال migraine mostly female, while the cluster headache mostly affecting male or mostly actually affects males, sorry, so men or male, whatever. يجي ساعة واحدة بالليل أو ثنتين نفس اليوم، نفس يتكرر، ويقعد المريض بالليل ألم شديد بنفس الوقت يوميا، ويقول لك المريض ده انضرب شاكوش على وجهي، throbbing، حاد، حرارة، throbbing or tapping، نوع من الضربات، ده احس اني فد معدن دي يضربني براسي، شاكوش يضربني براسي. تاخذ وقت نص ساعة وتنتهي، ثاني يوم نفس الوقت، ثالث يوم نفس الوقت. يعتبر مثل migraine، هو من intracranial vascular abnormality او disturbances تؤدي الى هذا النوع من ال cluster headache. Cluster headache بال men انتبهوا، وال women migraine، لان migraine مهم بالمرشحات، هو ال myofascial pain. و usually يعطوا ايضا ergotamine tartrate، اما تحاميل او سبراي. يفضل ياخذ suppositories لان هو اكثر يعني توقيتا وشده من ال migraine حقيقه. و usually قبل النوم لازم نعطيه فد علاج لان هو يصير بالليل عندي. يعطوهم مرات antidepressant actually. من الاشياء الاخرى بال vascular facial pain، شباب تعدينا 10 دقائق على الوقت، okay؟ ما عندنا شيء دكتور، بس انت خاف عندك التزامات يعني. لا، اليوم محاضرتي اكثر من مره جاي. تفضل محمد. يعني احنا اكثر من مرة دكتور جاي ناخذ من وقتك بس. لا بالعكس، يعني بس احنا انا ما شنو عندنا شيء. المشكله؟ خاف الطالب شوية يتذمر بعد الطلب من طول المحاضره، بس هي المحاضرة لازم اكمل لكم اياها. منهاج الخامس وزاري، لازم اكمله كامل لكم شباب، رغم الظروف وهاي، بس لازم يكون ان شاء الله المحاضرة واضحه، شوية صعبة بس واضحة ان شاء الله. ممنونين ممنونين يا دكتور، شكرا جزيلا. ان شاء الله نزوركم قريبا. هم عندي مؤتمر هم بالسماوه، هم راح اكون يعني مشارك به، دعوني البارحه، هم راح نكون قريبين عليكم، هم نزوركم هم به ان شاء الله. والله. نجي على ال vascular orofacial pain، من ضمنها ومن المهم جدا هو ال giant cell arteritis. ال giant cell arteritis هو نوع من التهابات الشرايين. وليش سموه giant cell arteritis؟ Usually يصيب superficial temporal artery. Most ال patient يحس headache قوي، throbbing، ويحس حرارة، ويبين عندكم حمار بالمنطقة ال temporal region. تشوفون حمار بهذه المنطقة بالجانب مال الرأس، منطقة ال temporalis area. هذا هو giant cell arteritis، هذا التهاب ال artery. Okay شباب، and actually very common with superficial temporal، وبعض الأحيان يضرب ال lingual artery. فمشكلته انه يصيب المنطقة ب ulceration و sometime necrosis، وعلاجه الحقيقة هو mostly بال steroid. مرات نحتاج حتى نشخص اكثر ناخذ biopsy من منطقة ال skin حتى نعرف عندنا arteritis بالمنطقة ونشخص انه هذا giant cell arteritis تابع لل superficial temporal arteritis. Treatment usually steroid، dexamethasone. رح نجي على الموضوع جدا مهم اخر سامعين به يمكن، اسمه neuralgia. سامعين به شباب؟ اي بلى دكتور، سامعين به. تمام شباب. Neuralgia, we have two types of neuralgia. We have primary secondary and secondary neuralgia. The most common one is the primary neuralgia. وين تحدث عندنا؟ دكتور بال female. The most common nerve or site. ها دكتور بال trigeminal nerve. Trigeminal. Right. خامس دكتور. نعم، trigeminal neuralgia و glossopharyngeal، mostly trigeminal neuralgia. طبعا من اكثر الالام شديدة للانسان هو ال trigeminal neuralgia. احنا شلون عندنا الصرع الحركي، هذا يسموه الصرع الحسي. الصرع الحركي من الانسان يبدي rolling بالقاع، والصرع الحسي من يصير عنده neuralgia ايضا rolling او يضرب راسه بالحائط، نوبه تجي كلش قوية كانه stabbing pain، يروح بثواني stabbing، شوف ويوقف هيك. هذا الالم شايفهم انا هوايه، شايفهم هوايه، حتى بالانتظار من يجون يعني يخبصون الانتظار او كذا. مرات المرضى يتصورون يعني انت بسبب الالم، بس هو neuralgic، تعطيه مواعيد واحدة وكذا، يعني يجيك بالم مو طبيعي. So احساسك شنو؟ يقول لك كهرباء. من تسمع هاي الكلمة افهم اكو شيء قريب عن neuralgia. يقول لك كهرباء اجاني. Okay. من تقرا انه يقول لك just like electric shock، so severe، stopping، lasting with second، ينتهي بثواني، but shooting pain just like the epileptic attack، it's actually sensory epilepsy due to demyelination، فقدان ال myelin sheath، intracranial nerve، ممكن يكون عندك بال small vascular loop، ممكن بال foramen نفسه، ممكن تسوي trauma انت لل nerve، يعني ممكن اما يكون داخل ال skull او خارج ال skull، خارج ال cranium، intracranial او extracranial، او through the canal itself، or at the orifice or notch، wherever، or maybe create the trauma to the patient، iatrogenic source. So wherever reason you're gonna get a stabbing pain، sharp. Ends within second or lasting within second. شنو اللي يهيج الالم؟ Mostly ال trigeminal neuralgia شو يقول لك؟ الرجال يقول لك من ازين لحيتي، اوف، احس بنتله تجيني. When I touch، مرات trigger zone نسميه، من تضرب المنطقه بيدك تشوف المريض مثل النتل، okay؟ هاي يسموها trigger zone، يعني منطقه تهيج ال trigeminal neuralgia. Usually هم women، خطيه، للاسف هذه شوف كل الامراض ال headaches اكثر شيء بال women unfortunately. مرات بال mental area، مرات infraorbital area، مرات inferior alveolar nerve، مرات ophthalmic branch، يعني كلها branchات مال من؟ Maxillary، mandibular، ophthalmic، branchات what؟ Branchات of what? Trigeminal. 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 Thank you so much, guys. فعلاجه الوحيد هو شنو؟ Anticonvulsant. Anticonvulsant اللي هو شنو؟ Tegretol. طبعا هي علاجات الصرع نفسها، ال carbamazepine، ال Tegretol، نبدي من 1 400، ممكن نبدي 100 الصبح، 100 بالليل، ونبلغ المريض راح تدوخ، لا تطلع راسا للسوق او شيء اول ايام لان يحسون drowsiness. Usually نعطي، انا افضل مرتين بالبدايه، twice a day، بعدين نسوي 3، بعدين نسوي 4. كلش صعب انه يوصل 4. ابدي 100، ما تبدي راسا 400. في حاله انه يكون عندي ال treatment مو كافي، واكثرهم يصير عندهم ورا فتره adaptation على ال antiepileptic ويقول لك انا رجع عندي الالم، بدا يرجع، ويخافون من عنده خطيه، يبكون من عنده، يبكون وعندهم فوبيا، يخاف يرجع، شويه يرجع يجي قبر طاير. شو تفكر؟ تزيد ال dose، بس ال dose مو كل شيء، ال Tegretol مو كل شيء. لذلك احنا قد نعتمد علاجات اخرى لل trigeminal neuralgia، من ضمنها الكحول، كحول 60 الى 90%. انا افضل absolute alcohol، ماكو absolute 100%، maximum 90 الى 96%. اذا 100% ما تشوفه بعد، يختفي، خليه يجي يختفي طير. فلازم اكو شويه وياه فد barrier مثل مي، distilled water، حتى يبقى يمشي الكحول، فلا يوصل 100% يطير، ما يختفي، يصير غاز راسا، vapors. So احنا ندي نحدد موقع الالم بال trigger zone ونعطي anesthesia ونعطي كحول cc 1 ml في منطقة العصب. ايش راح يعمل الكحول بالمنطقة؟ هذا الكحول ايش راح يعمل بالعصب؟ او شو يسوي الكحول بسرعة عمل ال tissue؟ دكتور، necrosis. Type of, exactly, type of coagulation، كأنه يسوي coagulative necrosis، يجمد البروتين بالمنطقة فيتوقف العصب، ما يشتغل بعد. إذا ما فاد ممكن نستعمل neurectomy، peripheral، نجي عن ال mental nerve ونقطعه، او نروح لل inferior nerve ونقطعه ونعقده، okay؟ ال glossopharyngeal neuralgia النوع الثاني من ال primary neuralgia، ايضا يعالج نفس الطريقه مع ال primary trigeminal neuralgia، لكن شنو الفرق؟ ال trigger zone. اكيد ال trigger zone عندكم بال trigeminal neuralgia نطخ الوجه او تسوي اي shaving بال male، ال woman تسوي اي طخه بالوجه، بال mental، بال maxillary، عندنا stimulation لل trigeminal neuralgia. بال glossopharyngeal شو تتوقع؟ شنو اللي يهيج ال glossopharyngeal neuralgia؟ دكتور، ال pharyngeal mucosa اللي تشمل ال tonsil وال pharyngeal area وال posterior tongue and يعني شنو تتوقع انت مثلا وصفت لي anatomy الان؟ شلون دكتور، انا اقول لك. اللوزتين لما تتحسس يهيج عنده الالم، منطقة اللوزتين، ال Waldeyer ring، هذا ال boundaries مال ال Waldeyer ring هو هذا اللي راح يهيج عنده الالم. شنو اللي يحسسه؟ تخلي صبعك بحلقك تتحسس؟ بلي. No، مريض ما يخلي صبعه بحلقه. انت وصفك لل anatomy perfect 100%، بس شنو اللي يسوي trigger zone؟ البلع، من تاكل اللقمه. البلع، ممكن ال swallowing. اي، so exactly، thank you so much. من تبلع ال bolus مال food هي راح تسوي stimulation trigger zone، انت ما حتخلي صبعك. دكتور، عند ال sneezing كذلك اعتقد. يعني اي شيء يحرك ال pharynx، اكثر شيء البلع، بالبلع يتاذون، يقول لك من ابلع النتل. هذا اللي تسمعوه من عندي. نجي على نوع اخر من ال neuralgia، هو ال extracranial lesion. دي كانت كلها intracranial، تصير بال vascular disturbances و nervous، vascular disturbances مثل ال migraine، وال nervous، intracranial nervous disturbances مثل ال neuralgia. اكو extracranial lesion هم نسوي لنا نوع من ال neuralgia. انت من تضرب ال mental nerve بال surgery او patient يبدي يصير عنده bone resorption وعنده denture، من يصير bone resorption ايش راح يصير لل mental foramen؟ يصير بها superficialization. The superficialization of the mental nerve is the source of neuralgia too. So you have to protect the mental nerve from the denture flanges. Otherwise, because of the mental nerve injury, you're gonna get some type of extracranial type of mental neuralgia. So decompression of the mental nerve by what? By removal of flanges. وإذا ما فاد لازم نروح على ال nerve، نقلل من ال foramen مالت الفتحة، نعرضها العفو، حتى يبقى ال nerve loose بيها، ما يصير عندنا أي pressure عليه. Okay؟ Okay، تمام دكتور. نجي على ال causalgia. Causalgia، من نسمع causalgia تذكروا burning sensation، يعني mostly هي كمان تجي من، يعني يقول عندي حرارة بالمنطقه، مثلا ورا surgery معينه، ورا injury معينه، ورا scar، ال nerve ينصاب في المنطقة معينة مثلا بال mental، احساس المريض دائما حرارة بالمنطقه، يسموها causalgia. و usually نعالجهم بما burning، بنخلي بال freezing treatment، اكو يسموه cryotherapy، نوع من التجميد، علاج بالتجميد. ممكن تعطوه antidepressant، ممكن يكون ال source مالته psychogenic. Causalgia هو burning sensation، ال neuralgia هو sharp stabbing pain، ال migraine هو throbbing pain، vascular pain. شوفوا، لازم تعرفون انواع ال pain، اذا هو nervous، اذا هو vascular، اذا هو throbbing، واذا هو stabbing. Stabbing يعني مثل ضربه السكين كلش قوي. اذا هو electric، like sharp electric pain، يجي بسرعة يروح بسرعه. Cluster headache يجي بالليل ويروح ورا نص ساعه. Cluster headache بال male، ال migraine بال female، لازم تعرفوها. اكو شيء اسمه Frey's syndrome، مو fries، هذا Frey's syndrome. من يعرف شنو Frey's syndrome؟ او شو يصير بال Frey's syndrome؟ ها اخواني واخواتي الاعزاء. دكتور، هو burning sensation بال TM joint. اي. شو يكون؟ هو burning sensation يصير بال TM joint نتيجة trauma او شيء. ال Frey's syndrome burning sensation بال temporomandibular joint. والله خلينا نشوف. دكتور، ممكن يسبب sweat excessive while eating، يعني ال person اللي عنده Frey's syndrome. Sweating, yeah, sweating during eating. Thank you so much. ما طلع اسمك كامل، اسف. Yeah، هو احنا بعض عمليات ال parotid gland يصير عندنا التالي: يصير عندنا switching بين ال parasympathetic secreting hormone. دائما parasympathetic secreting hormone، العفو، parasympathetic stimulation of the secretion or salivation will switch with sympathetic. شلون يصير؟ يعني احنا كل ال secretion تجي عن طريق ال parasympathetic، من ضمن ال salivary gland تجهز بال parasympathetic حتى تفرز ال saliva. اذا جهزت sympathetic، دائما جسمنا كله يجهز بال parasympathetic كل ال secretion ما عدا ال sweating بال sympathetic. انت من تخاف تعرق، sympathy يعني خوف، fight and flight، لكن ال parasympathetic لا، relaxation، salivation. So احنا اذا صار switch، اجى ال sympathetic غلب ال sympathetic، اذا اجى ال sympathetic تغلب على ال parasympathetic او صار switch معه، فمن تاكل ما يطلع saliva، يطلع sweat، يقول لك من اكل اعرق. هذا ال Frey's syndrome. Herpes zoster، ال treatment مالته، العفو، ال parasympathetic secretor measure. طبعا هو بصورة عامة conservative، يعني انت لازم تفكر انه هذا المريض يستعمل فد شيء topical هنا حتى يقلل من هذا الشيء اللي يصير عنده. ما يستعملون يعني ال hyoscine، هو cream to relieve، خلال 44 ساعة تروح الاعراض الحقيقة by repeated application. هو عمليا يعني surgical trauma، يعني نادر انه تنحل بسهولة الحقيقه. مال الكريم انا ما doubted معه، بس المحاضرة شايفه وصار حتى عندي، يعني المريض بالمنطقة الجراحة او تجي الحوادث سيارات او تجارات كانت بوقتها، يعني يصير توجه العصب، يختل التوجه مال auriculotemporal nerve. المفروض هو يجيب ال parasympathetic من ال facial حتى شنو، العفو، من ال glossopharyngeal، ال facial يروح لل tongue، فحتى يوصل ال secretion مال ال parotid. بما انه صار switch sympathetic، فيجي يطلع عرق، sweating، مكان ما يطلع عندنا ال saliva. هذا هو ال Frey's syndrome. Herpes zoster، طبعا herpes zoster مؤلمة، وأيضا هي نعرفها احنا صورة عامة، احنا شايفين الانسان منصاب مثلا بال herpes zoster من الطفولة يسموه جدري المي. هذا الفيروس ال herpes zoster يبقى مختفي بال nerve. كل ما الانسان تضعف مناعته، كل ما يصير عنده common flu او اي نشله، تظهر عنده هاي الفقاعات، لطمة حمى نسمي هاي، يرجع الهربس يشتغل، يسموه herpes labialis. So herpes zoster هو hiding بال nerve، موجود من الطفوله، يبقى خاتل بالاعصاب، ممكن يصير around the spinal nerve too، يصير عندك حزام ناري يسموه، او ممكن يصير بجهة واحدة من الفم، واغلب الاحيان يكون unilateral. تظهر فقاقيع بال palate تابعه لل greater palatine nerve، يعني دائما يكون جهة واحده. المسؤول عن الهيربس هو ال varicella او ال varicella virus، Shigella، ودائما تختفي بمناطق ال trigeminal nerve وال facial nerve. So هي عباره عن hidden viruses تطلع من يكون عندك immune depression، مثل ما قلت لك flu، انفلونزا، common cold، يبدي يظهر عندك بعد من تكون انت adult، مع انه هو صار عندك انت جدري المي من طفولتك، بس بقى الفيروس داخل الجسم على ال nerve sheath. فال varicella virus activate reactivate itself when the patient has some other diseases make low immunity or depressed immunity، وهيك تصيب ال oral cavity، طبعا تصيب ال pharyngeal، ال oropharyngeal. فهي بصورة عامة لازم نخلي في بالنا بال herpes zoster دائما تكون unilateral، حتى حزام الظهر يكون مرات جانب واحد من الظهر. Post herpetic neuralgia شنو هذا؟ هي نفس العمليه، ال herpes zoster اذا ما تعالج راح يلقى، هو موجود في ال myelin sheath مال العصب، اذا ما عالجته بال antiviral ممكن يسوي لك neuralgia بالعصب نفسه. فهمتوني شباب؟ ممكن يصير neuralgia بعد الهيربس او herpetic neuralgia. واكو فد شيء اخر لازم نذكره بال orofacial pain، وال source of pain هو ما يسمى ال nasopharyngeal carcinoma نتيجة ال adenovirus، وهذا طبعا كلش الان مشتهر برا، كلش هواي منتشر، العفو، هو ال nasopharyngeal carcinoma او ال adenocarcinoma اللي تسببه اكثر من ال squamous اللي يشوفوها الايام، سببه برا الوساخه تعرفون، يسموه ال oral sex، يعني هو هذا السبب بال nasopharyngeal وال oropharyngeal carcinoma. من الاشياء اللي ايضا هم لازم نتطرق لها حسب موضوع ال orofacial pain هي ال cranial base lesion. طبعا بصورة عامة تعتمد على ال region، ممكن تكون بال petrous bone، فاكو infection او osteitis كلش معروفة سببها مثلا هي ال petrous temporal osteitis، سببها مرات ال infection مال ear نفسه، وجدا خطره لان هذا يصير بي spread من ال middle ear، من نسمع اذن الداخلية راح تسوي لك ممكن الاذن الداخلية موجودة بال petrous bone، فممكن بال middle ear spread to the inner ear وتصيب لنا ال petrous temporal osteitis، وشايفه اني هذه الحالات خاصة لل diabetes، وتصيب عده cranial nerve. اذا تذكرون ال petrous يدخل بال stylo، تدخل بال facial nerve من internal meatus، يطلع من ال stylomastoid foramen، ال abducent وال trigeminal nerve، all these nerve maybe will affected with petrous bone infection or osteitis، خطرة هذا. و usually ينصابون ب ال anaerobic infection، لذلك قلت لكم اهل السكر. فمن العلاجات المهمة نعطيهم systemic Flagyl او مترونيدازول. ف يعني جدا مهم، حتى يحقنوه مرات بال temporal area، يعني local، بعض ال antiseptic او ال povidone iodine بس لغسل المنطقه، لان هذا اصابته مهمة لان قد تقتل المريض من ال basal skull osteitis، بس base of skull or osteitis base of skull. So ال petrous bone بما انه مكان هو لل internal middle ear، فممكن من infection osteitis media، التهاب اذن الوسطى، قد ينتقل للداخليه ويسبب ال otitis. اكو شيء اخر مذكور بمحاضره ال orofacial pain هو ال cholesteatoma. ال cholesteatoma هي skin tumor او skin mass او skin growth بال middle ear، خلف الطبلة مال الاذن، behind the middle ear drum. وهذا ال cholesteatoma usually تعمل فد نوع من middle ear hearing loss، لان تحجب هاي القطعة مال ال skin، وشايفين يعني اللي يفحص اذانات فد عقده مال يعني تصير مال جلد، وهذا تسوي لك يعني مشكلة بالسمع، يعني hearing loss. طبعا تحتاج MRI او CT scan حتى توصل تشوفه، لان صعب تشوفه، او بال auriscope بجهاز ناظور الاذن. طبعا هاي يعني الاشياء ركزت لكم عليها ومرشحات قلت لكم، اكو اشياء مو كلش مهمة الحقيقه، بس هي المحاضرة تشمل هذا الشيء فلازم نحكي. ال intracranial lesion تعتمد على which fossa، anterior or posterior or middle. نجي على ال posterior، ايش نتوقع اكو cranial nerve بال posterior تنصاب؟ ال cochleovestibular nerve، ال trigeminal nerve، ال facial nerve، all these nerves are affected by schwannoma. Schwannoma هو tumor بال Schwann cell، فتنصاب بال posterior cranial fossa lesion اللي هي schwannoma. وهاي تصير اسبابها قد تكون من vestibulocochlear، ثامن، ممكن السابع، ممكن الخامس. وهالإصابات قد تؤدي إلى أنه تؤدي إلى نوع من ال facial pain، إصابات ال facial nerve، إصابات ال trigeminal، ال cochlear، ال vestibular cochlear راح يصيب التوازن، يعني ال vestibular cochlear هو ال vestibular للتوازن وال cochlear للسمع، فكل هاي تنصاب بال posterior cranial fossa tumor. ال middle cranial fossa tumor باعتبار circle of Willis موجوده هناك، اللي هاي تعرفوها ال circle of Willis، فاكثر شيء مهم بال middle cranial fossa هو منو؟ هو pituitary gland. و pituitary gland هي ال circle of Willis او ال internal carotid artery صديقان، فتنصاب ال middle cranial fossa بال lesion اسبابها mostly من ال tumor اللي تجي من ال pituitary gland. يعني وين قاعده؟ بال sella turcica، بال middle cranial fossa، وكذلك ممكن من ال vascular around the tumor، around the pituitary fossa، around the pituitary glands، ممكن ال internal carotid، يعني هناك يسوي لنا circle of Willis. فباعتبار هذه المنطقة جدا مهمة، لا تتذكرون optic chiasma هناك موجودة، فتنصاب ال vision عندكم أيضا. هذه كلها تتأكدون منها بشغلة واحدة، هو ال CT scan المفراس، فهو ال skull وال CT scan، ممكن ال angiograph اذا كان عندنا vascular lesion. so ال posterior تضرب لنا العصب السمع والتوازن وال facial وال trigeminal، ال middle يضرب لنا ال pituitary gland وال ophthalmic or internal carotid artery. تسمعون الايام اكو فد شيء اسمه multiple sclerosis، و multiple sclerosis هو يسموه الارد، واكثر شيء اطباء الاسنان ينصابون به. هذا فد نوع من ال autoimmune disease، لحد الان معلومات عنه قليله، وهو neurology، يصيب ممكن عندك ال facial sensation، ممكن يصير عندك ال reflexes، motor، sensory، ال vision النظر، ممكن يصيب عندك ال trigeminal nerve. فهذا ال multiple sclerosis هو ال neurological disturbances، قد تصيب ال facial motor وتصيب ال sensory neurology، ال trigeminal nerve. بس multiple sclerosis هو autoimmune disease شباب، يعني جسم ياكل نفسه. Other type of facial pain هو ال referred pain. وين نسمع referred pain؟ radiating pain، الألم الجاي من مناطق بس يظهر مناطق أخرى. مثلا ألم بالعين، هذا يؤدي إلى آلام بالوجه كله، بس هو ocular region من العين ophthalmic. Cardiac pain يظهر بال neck، فهو ممكن تتأكد أن ألم بال neck ما لقيت له source، ممكن عنده ألم بالقلب خاصة الجهة اليسرى. ear nose tonsil، وهو هذا كلش وارد موجود عندك، مثلا ممكن يعني وايد مرضى يجونا احنا هسه عنده الم بال ear بال nose بال tonsil، اسبابها تكون مثلا بالبلاعين، بس هو خشمه واذنه توجع، صح؟ تفتح حلقه تباع عندك quinsy، quinsy يعني pus بال tonsil من جهه واحده، قد يؤدي الالم الى الاذن، الى الخشم. فهذا هم ال referred pain، هي tonsil بس اصابت، شايفيها هوايه، خشمه يوجع كذا، يفحص بلاعيمه، هذا يسموه ear nose and tonsil referred pain. quinsy يعني unilateral tonsillitis، من تكون اللوزتين واحده من المصابه يسموها quinsy. اكو شيء اسمه Eagle syndrome، وهو شيء معروف هوايه ويصيبوه هوايه ناس، وهذه الصوره هي هو شنو؟ هذول اشخاص ينصابون بال styloid process، يكون كلش طويل ال styloid process، اذا يكون ال styloid مثل العوده هنا، عود الشخاط، ال styloid process يكون elongated، بس بال X-ray تشوفه، من يدير وجهه يشك عند الجلد، فتظهر هاي اللقطه عندهم. طبعا تباوع ما تجي ببالك الا تاخذ X-ray، تاخذ OPG او تاخذ PA whatever، راح تشوف ال long styloid ويشك عنده بال skin، فيسوي له swallowing، يسوي له swelling and erythematous skin. بس هم ابسط شيء شو يقول لك لما يجوك اكو شكه من ابلع عظم مال السمك، هو شنو؟ هو elongated styloid process، وهو ال Eagle syndrome. وتنتهي محاضرة اليوم، وانا اي سؤال حاضر شباب. طولنا عليكم بس هي المحاضرة طويلة للاسف، يعني لازم تاخذوها. لا يعني هاي مرشحات، يعني مو تقرا بتعوف الباقي، ما اعرف. Eagle syndrome جاي بالامتحانات. Multiple sclerosis جاي بالامتحانات. Nasopharyngeal جايه، post، يعني كلش هواية جاية من neuralgia جايه، يعني تقراها ولدي شوي يجي هذا ال trigeminal neuralgia. Migraine يجي هوايه، cluster sometime، sinus كلش هوايه، TMJ كلش هواية يجي، اللي هو ال myofascial dysfunction syndrome، اللي هو atypical facial pain، هذا facial arthromyalgia، اللي هو TMJ myofunctional pain syndrome. شلون المحاضرة شباب؟ دكتور، بالنسبة للسيمينارات؟ سيمينارات ناخذ محاضرة إضافية، ثلاث سيمينارات نشرحها، وزعوها بيناتكم انتم، ممثل يعطيني اسماءكم الثلاثة وتخلوها بال محاضرة وحدها، اريدها ثلاثة نناقشها، تسوي presentation مثل عام عليها وعليها درجات. رجاء لا تنسون انه اني طريقة التدريس مالتي، حتى لا نرجع كل ساعة واحد يدز لي، مع احتراماتي لكم، اني داومت، اني حضرت، يعني شغل التفاطين ما حبيته. فانتم هسه اعرف بالموضوع، اعرف ببرنامجي بالعمل، هو تسجيل الحضور، المشاركه، وايد يشاركون، نفس الاسماء تشارك، اريد الكل يشارك، لان هذه المحاضرات يعني ترى صف خامس انتم، هذه المحاضرات راح تشوفوها بحياتكم، ماكو شيء هناك قريته اليوم، ممكن intracranial lesion، extracranial بعيد، بس كله راح تشوفوه بحياتكم والله. يعني هذا شفته يعني من حياتنا العامة. يعني زين، الحمد لله اكثركم تقولون واضحة المحاضره، انا شفتها شوية صعبة عليكم، يعني بعض الكليات تململون من الاورث، اعيدها مرتين لهم دائما. مع ذلك انا حاضر، اذا من نسوي ال seminar هم نعيد بعض الاشياء. راح ادز لكم اياها المحاضرة لكم ان شاء الله، طولنا ساعتين اليوم، اعتذر يعني، بس هو الموضوع طويل. Okay شباب، نشوفكم على خير. Okay، احنا 9 مبدئيا، الا ما غيرت الظروف مرات، يعني تعرفون مرات ثانية يجوني خطار جاء من برا، صار يعني يجون زوار لي هاي، فانحرج مرات الغي الزيارة او شيء، فاغير الموعد لسبب ما. ان شاء الله اكثر الاوقات احنا موجودين، واذا الموعد يتغيرون انتم هم تقولوا لي. Okay شباب، تمام، يلا نشوفكم بخير.